Niin. Welcome to the channel. Et siis ei ole pikka aika yhtäkki videot teinud. Juba 49 subscriberit, et teeme ühe video siis täna. Lähme vaatama, kuidas tutvustan teile ühte oma masinat veel. Siia poole siis. Siin on üks Nissan Patrol, millest ma kunagi panin TikToki video, aga vist keegi seda eriti ei näinud. Siis ma teen siin teile täna parema video, kuidas lähme vaeva selle masina välja ja siis filmime ja räägime masinast natukene. Kõneti graasis on nii kolu kõik nii täinud. Siin graasis ei saa eriti videosi teha, et siin on, noh, tegelikult need uksed käivad kergelt. Ma ei tea, miks ma nii kõvasti võikin. Need uksed käivad suht hästi. Ja, et siin graasis on suht sit videosi teha, et siin on nii vähe ruumi. Siin ei saa nagu midagi eriti tuunida, aga ei mahu siia. Rahvas ei mahu sisse. Ise ka ei mahu sisse. Okei. Okay. Ma olen masina välja ja vaatame masinat lähemalt. No nii, et lähme veel vaatame, kas kuskil metsa ääres või veel kuskil natuke lund on, et saaks teha mingi lumes väikse video. Äkki saame kuskil veel kõrraks keerata, et natuke kuskil lumeses sõita. Selle Patrolil on 35-tollised mudarehvid all ja nagu selle jää peal siis ei ole üldse hea sõita. Lume peal ega jää peal ei ole hea, sest midamist üldse ei ole. Näe, siin on lumi olemas, sest siis on pind. Et selle autoga peab pea roolima kogu aeg. Siin rool käib nagu aarima bussil jah enam vähem. Nii, nüüd keerame siia, vaatame kas siin Oi. Nii. Vaatame, kas siin kinni ei saa peada, aga no siin ei tõi. Ja siin jõudu sittagi ei ole raisk. Kui lõpuks puust ülesse saab, siis midagi puhub, aga praegu on ainult tagasillaga. Paneb minna täiega veel ainult tagasillaga raisk. Näe, nüüd jäime alles kinni. Ma olen korraks välja. Isegi... No näed, siin kannab veel isegi lumi. Pill on tegelikult äge. Tavai, tule välja. Ma hakkan siin paarutama. Sa tee videot. Okei. Tule. Ma panen, vaatan, kas siin sõidab natuke. Siit saab kummu lukkus sisse keerata. Pärast vaatame, kas on vaja. Isegi läks tagasillaga, aga
ma julgen teile nii palju pässi anda, see kuradi vana traktori mootor ei tasu nii kummaks ajada. Ei, siit keerame hiljalt sisse ja... Sõidab, aga tahab ikka kõvast kaasi saada. Aga no siin on tegelikult ikka selline normaalne sügav lumi ka. Või mina ei tea kui sügav, noh. Nii sügav. Ei kurat. Peaaegu kummiku servani lumi. Selline patrol siis, jah. Nissan patrol. Jumala hea, seest on puhas. Panin igast kuradi kellad siia, eest tuuning, julm, kõvem tuuning. Jahutusvedeliku temperatuur, väljalaske gaasi temperatuur ja see turbokell ka, aga noh, uusti eriti siit ei tule, sest et see on ikkagi lahja, lahja. Seest on mul kõik jumala viisakas ka. Jumala vinks vonks masin. Tagant samamoodi. Siin on kurat padruni kast veel. Ja see... Ja, seda unustasin ka. Mainida, et... Kõige tähtsam asi pidin teile näitama ikka, et Datsun Nissan näeb. Datsuni kirjaga veel peaks olema minu mäletamist. No ma ei ole kindel, aga vist 90... Ei, 80... See on 82 aasta pill, aga 83 aastal vist siis oli nagu Nissan Datsun. See on natukene sitane. Ma näitan kohe mootorit ka. Suretus käib ikka siit niimoodi tõmmates. Kütte kinni ja siis tuleb pill välja. Nii. Oota, kellel tuleb maha. Ma nii vähe sõidan. Ai, tegelikult ma täna sõitsin palju, ma käisin täna jahud. Eelmine aasta sõitsin sellega jube vähe. Ainult 500 kilometrit. Ei käinud üldse, ei jõudnud jahil üldse käia. Nii. Ja siin on mootor. Originaal. Originaal turbomootor on ju. Kuuene pump, eks. Kuuene mootor, eks. Ja... Ah, siin on üks Hiina turbiin peal. Selle Hiina turbiini pani siia see... Jüri räim külge. Siis ta müüs selle mootori mulle ja me vahetasime selle minu mootori ära. Aga ma ei tea, midagi on siin nahkas, sest et see ei anna üldse tõmpsu meile see turbo. Juba vähe annab boosti. Vot. Ja selline pill ongi siis põhimõtteliselt. Proovime nüüd seda kuradi. Proovime kohe drooni käima panna ja mõned drooni videot teha. Aga me pole kunagi drooni videosi teinud, nii et ega sellest midagi head siin loota ei ole. Et ja Liisa ei oska vist drooni lennutada, ma arvan, et ma pean ise sõita ja ta ei oska autoga sõita, nii
Et tegelikult siin sa ikka saad sellega sõita ju. Paad käigu lihtsalt sisse ja suva ju. Äkki ma ei proovime. Me proovime nii, et Liisa sõidab autoga ja mina filmin. Kuule, äkki see ei ole nii tähtis. Praegu. Pane praegu kinni ja siis harjutame natuke ja teeme ära. Ei taha. No nii. Nüüd ma pean hakkama siin teile ise rääkima vahepeal. Sellepärast, et see programm, millega ma seda videot kokku hakkasin panema esimest korda, see programm ei lase mul seda salvestada. Kui ma panen sinna mingi heli taha ja ma ei oska seda mingit teistmoodi teha ka. Sest ma teen esimest korda seda asja praegu niimoodi professionaalsemalt. Aga me siin paneme drifti selle patrolliga. Ja proovime drooniga esimest korda filmida. Et nagu vaadata, kuidas jääb ja meile meeldib seda videot pärast koos Reinholdiga vaadata, siis meil on suur telekas ja me vaatame koos neid autovideosid. Mu lapsele see täiega meeldib, et see ongi nagu üks põhiline eesmärk, miks ma neid sinna üldse videosi panen, et mõnus on koos poisiga vahtida. Aga selle patrolliga on jah niimoodi, et ma selle sain ja siis ma arvasin, et see peaks kohe suuremaks tegema, et oleks vaja. Aga kuna ma ise eriti sittagi teha ei oska ja ei viitsi, siis ma viisime selle Jüri juurde. Ma leidsin Jüri, näed nüüd kadus, nüüd ma ei oskanud drooniga, ma ei leidnud selle kuradi, ma ise sõitsin ja ma ei leidnud seda autot ülesse. Tähendab, ma ise roolisin ka autot samal ajal ja droonisin ka samal ajal, aga ma panin nüüd väntama, ma ei leia enam autot ülesse. Et siin varsti võtame loodetavasti auto ühele kaadrisse. Kurat, tegelikult selle koha oleks enam välja lõigata. Ma nüüd juba oskan seda välja lõigata ka, sest ma siin juba osad kohad lõikisin välja. Aga ma ei viitsi seda praegu välja lõigata, et see ei ole väga pikk. Ja selle patrolli siis ma leidsin internetist ühe ägeda poisi Jüri Uhumalt. Ja siis kuradi... Ma viisin Jüri juurde ja Jüri tegi selle suuremaks, kõrgemaks ja raamid ja torud ja pani vintsi ette ja juhtmestiku korrastus ja igast asju tegisin. Aga Jüri seda niimoodi ei värvinud, ma ise värvisin selle julmat üle. Ma lihvisin terve auto, kuradi rela. Valmis. Võibla. Sõidan ja teen seda, sest Liisa ei oska manuaaliga sõita ja siis ma teen seda kuradi ise seda droonisõitu ja autosõitu ka ise. Et mul oleks vaja, et see Michelin diesel saadaks mulle pappi, et ma saaksin palgata endale selle kaameramehe. Ja et mul oleks kaameramees vaja, aga mul ei ole pappi, et palgata kaameramees. Eks me sõidame nüüd kodupoole tagasi. Aitab küll. Käsi, selle nimi on Cruise Control. Oodi, ma olen näinud teile, kuidas Cruise Control töötab. Võidla! Räige muda! Kaasi on vaja panna! Nii, läheb edasi väga hea. Uks on ka kinni. Sellistel tänapäeva masinatel ei ole sellist cruise kontrolli siin kõrval sel. Siin on see suretuse kõrval on see. Siin on suretus ja siin on see püsikiiruse hoidja. That's it. Ja iga kord siis korralik inimene, nagu ma olen, toetan seda ka kohaliku ettevõtlust. Käin Priit Parmeti nutipesulas, soovitan ka teil.
masin pärast kasutamist puhtaks pesta. See on ikka mõnusam endal ka pärast. Üldiselt ma ikka hoian oma masina, aga vahel läheb üle meelikuks. Vahel lähen üle meelikuks, jah. Olgu siis korras. Nii, päikese käes isegi näeb veel äge välja. Jõudsime täpselt päiksele ojanguks auto pestud. Läigib ilus masina tegelikult väga. Ja kuradi lallari panin ka peale, seda unustasin öelda. Siit tab tööle kõik pask. Lallar seal. Antenn on ka igane pikk antenn. Mits meeter 40 või mis ta oli? Tegelikult on äge pill, jah. Nii. Jõudsin nüüd siia kodu juurde ja graasiuks läheb lahti ja jube kitsas on see graasi ajamine siin. Et ma tahasin rääkida, kuidas ma selle patrulli siis sain, et selle müüs mulle üks äge mees Perioralt, Jüri. Kurvikastan infi ja siin ossin ära. See oli juba tegelikult päris mitu aastat tagasi, see mul olnud juba, ma ei teagi, kui kaua see patrull mul olnud on, mingi 5 aastat juba kindlasti. Siis tõime sealt ära ja siis läksin suvel tööle ja viisin selle oma sõbra teise Jüri juurde, kes elab Muhumaal ja Jüri tegi selle auto ägedaks ja nii ongi. Vaat kõik. Subscribeige, shareige, likeige ja ärge tussutage. Et siia panin igasuguks sellised asjad ka peale. Et ikka kui mingid tibid teeras, siis saab ikka märku anda. Või milfid, eriti milfid. Jah.